Ora ku menshoná famia Krana di Boneiru, mesora ta pone relashon ku laman, speshalmente konstrukshon di barku. E promé krana a yega Boneiru for di Hulanda. E trahadó di barku mas konosí ku historia di Boneiru a konosé tabata Kachi Krana. Den Herensia di Awe nos ta papia ku John Frederik Krana, mihó konosí komo Buchi, yu hòmber di Kachi Krana. Buchi ta na Boneiru aktualmente, el a bin spesialmente pa selebrá noventa aña di edat, ku ta un edat basta respetá. Buchi, laga nos bai bek pasado. Buchi ta un hòmber ku gusta papia tokante kosnan di ántes, tempu ku Buchi a lanta den Playa Pabou aki. Kon kon Playa Pabou tabata? Ja, wèl, Playa Pabou tabata masha diferente no, di awor aki no. Mi ta papia asina bon pasobra mi tin problema ku mi garganta no. Si, Playa Pabou ta tin masha poko kas, bo kono? Hende di Playa Pabou nan nan ta yama Playa Pabou anto Playa Pariba gusta pero tabatin Playa Pabou mi sa kiko mi por bisa pero masha hopi diferente di awor you know. Oh tin tin un lugar te pabou ku nan ta yama Playa Sarna tambe kiko esei ta kiko nan ta mensina? Mi ke bisa nada pasobra e cosa sona malo. Ta historia ta. Sarna pasobra pode ser temponan prome cu nos ta lanta lo ta tin enfermedad manera cachonan yama nan yama sarna lo ta tin cos asina nan ta yama playa sarna pero nan e cosa bay nan ta yama playa lechi palo di lechi nan a bisa no pasobra tin un palo grandi. Pabou e palo den punta e ku nan ta yama nan ta yama e palo di lechi pasobra ora bo kohe e kibra e fruta e pari manera un beshi e saka un lechi p'esei mi kalkula ku nan a yama e luga e palo di lechi pero ta tin algun kasa ya banda nan mi ta kòrda tur nan nòmber pero ta tin. Felidanan, otro banda di caminda te pabou ya. Anto mi por corda cu un di e casnan di mas pabou leu ya ta tin un mucha homber di un homber di Corsou, Medardo Marchena, ta biba den dje. Despues. Ya mi no corda nomber di hende, ta tin hopi hende cu masha conoci. No tin tin un saliña einan buchi antes prome cu nan a trae caminda y como por a pasa yega e otro banda? Aya banda no ta tin caminda. Despues nan a traha caminda fe di cas di Bambang na e man ei, e ulti caminda e bira bira bay laman. Awe nan a traha caminda hopi mas no. Djai e caminda a cuinsa pasobra mas ta nort nan tin caminda. Di di mas ta nort Volcano Country Playa gewoon den Krasstein no piedra anto djai nan a traha e caminda bay pariba no bay pariba caminda Bambang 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 Naiman. Tabata su cas tabata pega ai ai tabata e cuminsamentu di e caminda cu ta bay zuid di e cas pa bay noord ta den caminda ta cawor bo cana cuantu den cas anto. Ora Bucha lanta Bucha lanta como yu di Cachi Crana, un conocido trahador di barco cu su casá ta mas seshi nan tambe, no? Sí. Mi tata ta traha, a traha hopi barco. Mi lanta chikito mi ta keda cerca, mi rumannan a bai Kòrsou. skol anto tur mi ruman muhé tatin seis ruman muhé ku mi ta shete anto mi mira ku mi kore. Bo ta úniko yu hòmber di. Úniko yu hòmber el tatin un otro el a muri chikitu no anto pero mi por a bai Kòrsou pasobra mi kere yuda mi tata e tempunan Ta dificil, un e placa trabou ta scor. Mester a keda mi bai school aki. Ta tin school di gobierno, ta tin un homber di un muhe Helmens, Kita Helmens tabata juffrouw di school. Anto ta tin un meester di school, meneer Henriquez di Corsou, nieuw di Corsou. Mi ta masha nervioso no. Anto nos bai school, despues school di gobierno. Nan a ser'é, mi ta den sesde klas, nan a ser'é, anto mi bai skol di frater aki. Anto pasobra no tin otro otro skol no. Di frater skol e dia nan tabata tin te zeven zevende klas no. Mi keda te despues mi bai mi ta keda tras ku mi tata semper no. Mi tata tabata traha a traha promé. Ku mi nase den aña dieskuater pa diesinku na mi tata kuminsa traha barku. El a traha promé, el a traha un barku, un golet, pa Lucía Nicolas, ku ta welo di Raquel, no? Lucía ta traha na Venezuela, na un barku ku yama Bea. Anto un golet chikitu, nan a traha na Venezuela. Despues el a traha un otro un golet, Josefa Margarita, pa un venezolano ku yama Chico Valero, Valerio. Un bunita barco, un golet chikitu tambe, el a traha pa Venezuela pa nan bai kuné. Anto despues el a traha. Golet grandi nan era cuinsa nan mi kere mi tata tabata masha yong ta masha brio pasobra e tempo nan no ta tin nada na Boneiru no no tin palu no tin nada mi tata mester traha fei clabu te na top master un lista pa nan busca na Barbados pasobra tempo nan ni transporte ta barca bela cosa tarda masha. So, mi tata ta na Irlandia, mi por corda bon, pasobra mi ta chikito, mi kere mi ta tin un aña of dos aña, bo comprende? E cu pasobra den era diescuater aña, e golet mas grandi cu a traha. E barco mas grandi cu nan a traha na Boneiru tambe, mi comprende? Na Boneiru, si. Anto dia nan a tira na Irlandia na awa, mi por corda, pasobra mi ta chikito, pero si mi sa, ora nan a tira na awa, Mi pasa tata ta falta práctico tambe no pasobra ta nobo nobo ku nan traha kuminsa traha barco grandi asina ora nan tira den awa ora nan mester usa hopi ròl ku kosnan pa lora el a pega kontra di barankanan den kontra di awa no hopi dia apesar di nan a trosi un poko pasobra nan a pone dos tres hanker pafó. Dios. Anto nan a pone kabuya riba dje, pasobra e kil a pega pa nan forsa e barku bir'é di banda ku e kil por a lanta. No tabatin jet, no tin nada na pone. E jet tabata Hans Paco ku un palu ku keda un hende primi a banda pa lanta e barku. Nan a pasa mei ke e barku keda mas un luna pega. Prome nan a sak'é, despues nan a sak'é bai Aneo. Mi por kòrda bon. Pa ken el a traha e barku Nelani? Pa Nechi Kran. Tur e barkunan mi tata traha pa Nechi Kran. Nechi Kran aki ta famia di bu? Mi tata. Mi tata riku no. Nan ta tin pa negoshi grandi. Nechi ta tin parti di Slagbaai, Karpatan, Slagbaai. Ay bandanan zuid, nan ta tin Onima, nan ta tin negoshi grandi. Kima tur e plantashinan ku despues Hartnan a kumpra i ta di nechi grannan ta. Despues ku nechi nan bai Ruba, bai bai biba na Kòrsou, Hart, Jos Hart, nan ta tres ruman, bo komprende? Nan a kumpra e lugar cerca nechi grannan pa pa mi kere pa 125.000 florin, tempo e cosa barata no. No ta nechi kua ta e otro rumannan di nechi? Jos Hart, Jose Hart, ku Ricardo Hart. Anto Nechi nan yama Nechi Hart no Nechi mi sa su nomber mes ne yama Nechi sa e biba na Aruba anto Ricardo bai biba na Kòrsou nan negoshi na Kòrsou anto Nechi Hart bai biba na Aruba Jos a keda Boneiru. O Nechi Krana ki mes e ta di mas ruman na Boneiru ki? E ta di mas ruman. Pasobra nan ta menshoná di bia un Kai Krana un Kai Krana ken Kai Krana? Kai si Kai Krana ta ruman di Nechi. Nechi ta tin tres ruman. Ta tin Kai Krana e ta biba ki banda di e kas di Nechi no. Anto ta tin Yichi Krana. Na muhé. Muhé ta Lichi. Kaminda tin e motorcycle kos nan e bira bai. E kas ei ta di Yichi Krana. Mi sa presis e nòmber no pasobra e tempunan ei bo ta kòrda si buska nòmber di hendenan no. Pero nan tres ruman. Kai a muri aki ante promé ku Nechi bai Yichi tambe muri anto. Nechi keda na bende negoshi na warda bai Kòrsou. Asina. Kon e tramen di barku ta bai Buchi? Ke men di promé ku bo kuminsá trae barku bo mester pint'é riba mapa òf kon e kos ta bai? Mi tata ta traha ora e traha e barkunan e ta nan ta puntr'é tamaño di barku kuantu barku bo ke. Cuanto ton mas o menos. Anto e ta traha un marchi, anto e ta manera e barco grandi nan e traha e marchi cuart duim pa pia, e ta tin un duimstok especial un cuart duim parti na 12, osea pasobra un pia tin 12 duim, bo comprende? Anto ke marchi e traha e marchi nan laga nos bisa mei duim hancho. P'e tabla no, e mei ta dos dos pia, comprende? Dos cuarto inch no mei duim. So e traha nan p'e midi e hundo di e barco ke mester trae forma e barco, anto trae forma e barco masha bon mes. Anto di e patsun di e barco E ta marka den e marchi e ta marka laga nos bisa konosé kada pia no e marka e kos e tablanan anto e ta habri ora e ta saka e forma den e parti e problema kos mas strong e saka e forma mester kita e plama e marchinan anto e ta midi. Parti bou di marchi, kaminda e hanchura di marchi, e ta traha un platform grandi bou, anto e marka riba e platform square, marka tur e midi di di nos bisa na pia so, anto e ku e midi riba e marchinan, ku e mark'é riba un buki no, pa kada kada section di e tablanan. Anto djai e ta mark'é ora ku e midi e ta ku e center e ku e midi aki e mark'é riba e palu ku e midi e otro e mark'é su e mas ancho ku e midi asina e ku e midi anto djai nan ta e marka tur e midi e midi e marchi no anto djai e ta nan a pone un richi nan yama un pida palu fini no anto dobl'é riba e markanan sa ke forma di barko anto djai riba e koi nan ta saka machi pa traha kinichi nan no e nan ta saka un machi di palu palu di kaha nan asin traha machi anto nan saka un forma di barko anto djai nan ta Traha e kinichinan, nan ta yama nan kuaderno, nan traha e kinichinan bout ban di otro palo e tempu. Ki tipo di palo nan ta usa mas tantu pa kinichi? La mayoria palo di kui, tur palo duru, e tempu nan ta masha hopi palo di kui, nan ta kima karbon, nan ta kima karbon den e mondi nan. Awor, anto ai nan a traha e hende nan a kue. Ku e nan a bisa nan slèk inichi ku des ku des no sa kasi nan plat plat anto djai nan ta saka kata pida pa pida saka forma riba e machu ku nan a traha anto nan bou tan seka otro no traha un un pasobra e e e kada kinichi masha un barku grandi kinichi hopi dame pudi ser kuater sinku pida palo. Abou ta huntu. Anto asina ta traha e kos. Anto ora nan ta traha nan e un pida aki traha nan traha e mei mei, pida mei mei mas ariba huntu. Anto nan ta pone e span ariba nan pone un span. Anto e ta saka e forma di dos barku. Anto nan ta pone traha kompleto nan pone abou. Nan traha ku otro otro nan pone riba dje mi por kòrda un otro barku no Neerlandia un despues di Neerlandia Reliance mi por kòrda ku nos tabata mucha chikitu nos tabata hunga den e kinichinan kaminda atra kuater sinku kinichi riba riba otro no tres kuater pida section a keda traha asina ta traha barku pero barku Neerlandia nan. Tempunan ei ta informa di mi tata, ta masha dificil, pasobra nos a busca tur cos na Barbados, anto clavo, palo, tur cos, nos no tin aki banda ni nada no. Anto mi tata traha e sketch di e bela, anto mand'e Barbados, e captan a hib'e Barbados, anto na Barbados nan ta cose bela. E tempu ei. Aki nan mes nan ta kose E tempu ei no. Nan ta kose bera, mi recorda di nan manda kose bera anto pa nan trese nan bek aki. E tempu ta masha dificil, no manera awo. Despues, mas despues a sigui a traha den Reliance, mi por corda Reliance a traha Reliance un tiki mas chikito ku ku Neerlandia. Pasobra Neerlandia a kalkulá 250 ton, mi tata trae pa Anto Reliance ta 200 ton, kos asina, tiki mas chikitu. E por kòrda Reliance, mi por kòrda, tempu nan a tira Reliance na awa, no, nan a buska Scantlin, mi por kòrda ki diki, Scantlin diki, e barku a pone fe di e barku, pasobra e barku ta traha kaminda e hotel ku tin banda di kas di Izzy ei, ku tin e hotel komo sa nòmber di e hotel. Einan kachi ta traha su barku? E barkunan si, te riba nan tera e tereno ta di nos, di papa no. Mi tata. So e ta e cosa cu Reliance a corda bay te afo den awa e tanto leu cu nan por. Anto el a yena saco di santo pone bao di barico di e barco no, pone barco su e barco para. Anto nan lene forse e den ta wech. Tata Jack a pone palu ku un wech no, wei nos ta yam'é, ku motin pa forsa e barku lera un tiki. Ora e kai riba, pisa riba e saki santu, anto nan a kòrta e saki unu pa un. Anto konforme santu kore e barku bai abou, abou. Te ora e pega nan traha riba e palunan ku el a traha pa tira, ta un slipway òf mas o ménos. Nan a pone manera un hut. Di tabla no tiki. Anto e tempo ei boy ta tin gris. Nan ta pone bo kora ta pali kadushi nan ta kota, kota e kurason di kadushi nan frega pone bou di bou di e pa e barko no mira dje pa e slip. Ta tin. Anto ora nan mester a tira e barko na awa mi ta chikitu pero tog mi akorda no. Nan a tira barku na awa, nan a pone kada un di kos kaminda ku e ta ta nan a pone traba palu pone un wedge no. Anto e hòmbernan ta dale ku mukl pa e barku move. Asina mi a kòrda di Alliance a move, el a bai poko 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 anto el a kore un salida bai basha bou den awa ya. Mi por kòrda ku fratonan a mucha skolnan a bin ai mi wak nan tene nan grita grita djaleu einan tene grita ho kachi. Kachi ta un hòmber grandi den komunidat. E barku bai bai afó, anto e barku ta hundu, pasobra e awa ta basta hundu. E kabes a drif a bira pafó, anto e atras a keda pegá, e kila a keda pegá abou, no. Anto nan a pone hanker pafó. Dos hak ku wasteker anto pa hendenan den dek e barku hal'é pero e ta masha barku grandi no duro pa hala anto ta pone un jack pa hisa barku mi acorda mi tata pone un scantelin fe fondo di laman te riba di barku atras di barku no anto nan a pone wedge grandi anto un man un homber ku mukla nan a pone dos un homber ku mukla dale pa Mi pruba left e barco riba no ta masha tempo moeilijk no masha. Ora e ta trae barco na e no buchi cuanto hende ta usa pa pa traha? Ta usa hopi ta usa tin bia seis ocho hende tuma hopi tempo pa traha. Cacho mes tambe ta ta claba bout cos of ta dirigi trabou so? Dirigi nan ta gusta traha mes tambe e ta dirigi nan. Cuando sea nan ta paga un hende pa traha un carpinter barco e tempo nei? Como? Cuando sea un carpinter barco ta gana? Mi ta kere nan tuma mas di un aña pa traha e barco. Nan kere nan tuma mas di un aña pa traha e barco. Cuando nan ta paga nan? Nan paga e tempo nan mi por cobra precies ma ta masha poco no. Su cosa masha barato. Puchi ta cobra algun di hende nan cu a traha barco hunto cu Pacachi? Ta tin un homber cu ta yama dos ruman. Un color blanco, un ta yama Jean, anto un a yama Wey, Lodewijk, ma mi mi por corda nan fam, bo sa, dos homber blanco di anterior ai, mi sa cu ta Wey ma nan fam ta ta, mi por corda, mi por corda nan dos ta mi por corda nan nomber, ta tin hopi hende cu grandi ta no. I nos ta kombersando awe den e programa Herencia Televidente ku señor Buchi Crana ku ta biba na isla di Sint Maarten. El a bin Boneiru spesialmente pa selebrá su 90 aña di edat. Nos ta bai pa un break, djis nos ta bek. Awe den e programa Herencia nos a combersa nos señor Gucci Crana, su nomber mes ta John Frederick Crana, nan ta yam'e Buchi. E ta yu di Kachi Kranen. Si ke Kachi mes a buchi, si ke ken Kachi a siña traha barku? Bel, mi mi por bisa bo, pas mi sa, bel su tata, mi sa ku su tata ta traha barku, nunka na mi pen, no ta si. Bo no konosé su tata tampoko? Mi konosé, su tata muri promé, ma mi tata, mi kere ta su heredashon nan lo ta. Bo semper nan ta bisa ku un di e barkunan ku. Pa Cacha gusta mas cu el a traha tabata e barco Rainbow. Rainbow, Rainbow no ta traha na ultimo temponan ei no. Pasobra Rainbow a traha. Kico ta asina special di Rainbow aki? Dicon e ta stima e barco ei tanto asina? Pasobra Rainbow, Rainbow ta cara masha, Rainbow ta a traha, el a pasa hopi, hopi trabao pa traha Rainbow pasobra Ta traha sin placa. Mi tata ta traha boto pa piscadornan, pa hendenan ku ta mira. Hopi, masha hopi boto mes mi tata traha. Anto ya pag'é mil florin o 2000 o 3000, depende. Anto di esainan nos mester biba. Anto ku esainan e ta paga trahador. Mi por corda ku Rembo. Ainda e ta paga carpinteronan dos un cincuenta dollar, dos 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 florin mei no, pa dia. Un hende grandi lo cual ta tin Yanshi, Yanshi Bayan, ta tin Yan Zurdo, nan yama Yan Zurdo, un homber zurdo, traha masha bon den carpintero, hopi hende, mi no acorda nomber tur no. Comida mucho, pero poco nan gana masha poco no. Awor despues di Neerlandia laga mi bek bin bek riba e cosa mi tata ta Ligia un otro golet pa nesi gran mes Ligia tabata poco mas chikito tene un 150 ton asina mi ta traha paket pa pa Meerbrief no. Pa Kòrsou ku Aruba no. Riba di. Despues nan a bende e kos. Mi tende ku nan a bini ku hende Colombia nan parse ku un biaha mi a tende ku hos a bòlte bòlte senke no el a keda drif boka abou hopi kos hopi por pasa despues mi ligia mi tata a traha. Despues di dia nos a bai biba na otro cas, nos a bai biba, pasobra nos a biba, mi tata ta biba caminda ei a biba, nos a tin un cas di tabla grandi no, nos a biba ei, nos a biba pasobra el a cumpra e cas ei acerca Jean Jacques Debrot, anto nos a bai biba aya, el a traha aya bou di palo tamarijn. El a traha e promé barco me keda Dalia, un balan, un balan chikito. Despues el a traha un, el a traha un barco pa Panchito Boy, Panchito cu Remio Boy, no? Nan dos ruman. El a traha, traha un barco yama Isberta, un balan masha bunita mes, masha bon. Despues el a traha un otro yama Djalma. Pa Bambang Neumann. Bambang Neumann ku Frederick Guzman tabata den partner ku barkonan djalma ta poko mas poko poko barkonan a kuminsa krese komo el a traha djalma el a traha despues di djalma mi ke el a traha Rainbow el a traha Rainbow anto Rainbow a keda basta dia pasobra poko poko nan traha te Cha Helmond ta enkargá ku Cha yud'é Helmond a yud'é masha hopi enkargá kos p'e sin plaka anto pa e paga ora e traha el a kaba traha e barko ta masha poko debe ta tin ta debe Cha ta debe Frederick algun kos anto e barko a kuminsá na Chris Rosario. Rosario. Ya, Chris Rosario. A captan, so Chris ta un bon cap. Chris ta navega captan di Isberta, barco Panchito nan boy. Anto barco balando bon. E nobo nobo, la pega net riba luz di Klein Kòrsou. Anochi, bai ku lus asina grandi, mira kuma e keda lo ta soño, lo a pega e barku kiba, nunka mas e barku a perdi. Esei ta Rainbow? No Rainbow. No Rainbow, Rainbow. Isberta. Isberta. Barku Panchito Boy. Ken ta kapitan di e barku di? Isberta. Ken ta kapitan di el a pega? Chris mes? Chris Rosario. Ta bisa ei nan yama Chris, Chris kiba barku, pasobra Despues ku mi tata mi tata traha mi papia poko poko pasobra mi mi bos a bai tambe mi tata traha Rainbow Chris ta traha Corona Chris pasobra Chris ta un de mihó kaptan di ai bandanan so Chris a kuminsá nabegá ku e barko hasi bon negoshi e barko sali di Kòrsou atardi. Dos ora madrugada na pone bata kana masha duru mes so dos ora madrugada ta kesa yega aki e pasa e ta tin un trasbordo di koe sigaria ku kos nan a hiba pa barco venezolano banda den Kòrsou anto kesa apurá pa bai El a sa yega di ei, el a sali, banda di kuater mi a bai kuné di ei, mi ta por di barku. Banda di kuater ora, banda di kuater nos a sali pa Boneiru, banda di shete ora nos a yega Kòrsou. Anto nèt e bai aden den haf, a mira un bapor a bini afó. El a hasi un deskuido, pasobra e por a sigui bai aden pasa pa bo pega ku fòrti, ma e pensa no, el a bira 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 bai afó, pasobra bapor a seka seka sali kaba. Anto mi a tende un hòmber ku ta ku ta yama Kolá, un matros ku ta yama Kolá di anterior. Kolá a bis'é, Chris, kuidou kiko bo ta hasi. E barco bira, barco bira, ma biento ta supla masha duro no. El a bira, ma hende no ta tin, si nan a los e jeep den barco, so nan a bai Kòrsou nan a wanta e jeep ta bira di adelante no, wanta e stijf no, como e ben keda los. E stijf a hasi ku e barco a yega te den biento, e biento a kue bira e kabes pa tera, e bira di atras tabata slack no, mi a proba hal'e pero. Mi sombra na leve mi ta chikito ainda no, mucha ainda. E barco bira cabeza pa tera, la drecha bai tera, la pega pega net banda dilanti forte. Asina la pega me bula na awa, bula na tera, pasa bao di brug, bao di porta cu tin, pasa den forte. Polis solda para mi, mi di cu nan tin despues mi bai hafa mi bai kantoor, hafa kantoor. Mi bai bisa Cadieros no, Cadieros ta hafa kantoor, meester. Mi di ke barco Rainbow pega, pega riba tera. Pa nos, pa desgracia e barco nada tin manera den e barancanan riba tin un pida bai afo, un pida baranca bai afo, a pega parti di dilanti, e barco drenta den dje, su laman ta masha bruto. A pidi Cadiero bin yudansa, el a pidi un botista, mesora nan a manda un botista, nan a manda un botista bin kue, ma ya, e barco ta pega caba, nos a bai bek, nos a puse Lawrence Engelhard nan ku otro matrosa, nos a pone prueba tira balasonan afo, ma e barconan e temponan ainda usa hopi santo ku tira balaso, un manera dificil, anto. Un bote isla bini, un bote ku ta karga karga trahadónan no, e ta basta grandi, nan a bin ku e barku e a hala hala e barku ta pega duru den piedra, e por a hala e bote a kuminsa tok bote a kuminsa drif bai pen bai riba tera nan a laga kabuya bai. Nan bai bai di na bole. Ante ora Cadiera pidi Parmo. Parmo ta e toubo di isla di tempo ei. Parmo bin un bera ranke ta pasa kabuya. La ranke hiba afo. Barco ranke hiba afo. Pero ya e barco ta tin balasto den dje. Nan hale hiba sake hiba afo. El a bai fondo. Nan lastre bai te foya. E barco bai fondo. Anto nan keda e towline, de towline nos a pas'é dilanti nan a pas'é nos mi e hendenan a pas'é nan a mara den master mara pa hal'é. Ora nan a hal'é afó e laman ta asina bruto ku e towboat a proba hal'é barco riba nan kere habri habri haf. Pa e barku drenta, pa motibu e barku hopi bou nan tin miedu di kabel nan nan nenga abia. Nan a pruba wante ke ta por wante te meti nan despues meti nan el a kibra e kaminda ke ta mara e mas mas so a skapa nada mas. E cosa e cosa duel kachi hopi? Si a duel hopi no paso ta ta traha e barku anto. El a cuminsa gana placa cu e barco, pero e bai perdi. E tempo mi por corda Gerard ta Gerard tabata tras di mi pato, mi tata pa cumpra e barco, pero mi tata no tin idea di bende no. E ora el a perde tur cos no. Despues a cumpra un haci negoshi cu otro un barco. Un galet ku tabata kima, ta un yacht ku tabata Gerardson ta tin ultimo Ramon Boy ta kaptan ku nan yama e barko? Rex. Rex, Rex si. Nan a kumpr'é. Tabata di Cecin Alabí. Nan tabatin nan a kumpra un yacht na Merka, un bunito barko. Ma e barko tabata traha un yacht masha hundu. Anto kada para limpia barco bo tin tumba e barco pa ora mester pone riba dok. Nan a bai riba dok dos tres bia cune. Nan ta tumba e barco chikito masha chikito anto largo riba no. Kada bo bai riba dok e asina. Nan a nenga esey nan a hiba e barco mande Martinique mi kere pa kita e chumbo ta un chumbo masha grandi. Nan a nenga kit'é pasobra nan di nan kit'é e barco no ta para mas, e barco kai. So Lawrence Engelhard a bisa mi tata ku Cecina ta buska mende p'e barco pasobra nan por kita e lote, e barco por a traha ho'e. Anto mi tata pidi mi bai wak, nos a bai huntu kon por kita e lote e barco ku ta posibel. Pero mi sa di come sa wak di tur e buki mericanonan di yachtnan. Anto mi bai mi sambuya for e barco mi mira su kil chungo masha na hancho anto den dje mi wak den dje caminda mi por a mira e con e chungo a wanta con e por los mi tene un bout mur grandi paden un plachi hero cu bumbu mi di cu tata si nos por kita chungo pasobra si siña bis'e si por kita chungo. Anto e cumpra e barco cerca di sesin pa 4000 florin, anto p'e e chumbo keda di sesin. Pero e ora nos a coge e barco nos a hib'e Boneiru. Lawrence a bin cune nos a hib'e Boneiru, nos a hib'e pa bou pone camino nos a biba no, nos a pone dos palo di green heart, pasobra green heart ta pisa na fondo no. Anto ta hali barco di duas riba e prome cu ta ahi nos ta los e boutnan anto uno pa uno los nan anto bati e boutnan afo pasobra tin dos bout di chungo ta traha ta tin dos bout un cada banda e bout di koper masha largo mes osea. Saca ta sambuya mara nan dai manda afo ta hala nan kabuya riba. Ora a keda keda un dos tres bouta e ultimo ora nos a hala e barco tira seke sol anto pa saka e bouta nos a saka e bouta afo. Hopi hende a kore Dios a nan tur a para cuando e playa wak ora e bouta sali pa e barco kai pasobra nan a bisa e barco no kai e por para. Pasobra su masternan ma mi tata di e ta kai, tata di e por lena un banda pero e ta kai. Ora nos ta pasa e ultimo bouta afo e barco a di vup e ta bini ariba, e pesa manera bini ariba anto e barco kai asina aki e por lanta tur manera keda drumi un banda. Nos ta despensa e ora ei nos ta drecha nos parti pone kil otro kil faltu. El a traha e barco ei tambe? Si, el a traha e barco. E barco Endeavour o Buchi ta ki el a traha esei despues? Endeavour ta e ultimo barco ku nos a traha. E ultimo barco ku nos a traha Endeavour ta traha. Ma Endeavour mi tata traha despues di Rainbow e tabata tempo a traha Rainbow e tabata traha. Kinichi no cumpra kinichi pa pa ta trahando riba e Endeavour. Mi tin e malchi Endeavour na cas. Ma awo nos ta traha traha Endeavour mas o menos mitar caba traha. Pero poco poco pasobra traha mester traha pa haya placa pa traha. Anto Frits Kraan a biba Aruba, Frits Kraan rico na placa na famia Frits tabata mi acto primo, acto primo cosa asina. Su tata tambe tata su primo. Anto e dico papa laga nan traha e bota caba e bota na parti. Ma mi tata si fout, mi ta hasi e tempu, pasobra ta tur tempu mi tata traba nechi, den bira riku, mas riku dia pa dia, anto e si a keda pober, bo comprende? Anto el a bin tenta despues ku Frits pa nos trae bai pa nos Pedro, e ora el a bai mas lie, Frits a manda un generator pa Aruba. Ku nos por usa pa bor un slag mashin. Anto nan tabata nan ta e ora tabata tabla, palo, tur kos fe ta manda pero traha e ora nos por a bai mas lihe. E barco kosta mi kere 36,000 dòler florin tempo nan kabero. E ultimo barco ku Bakashi a traha? El a traha el a traha un. Un boto grandi den kura di spende adentro, el a trae un boto den kura pone kinichi tur kos. El a kuminsa pone tablanan ei, pero el ya a bira bieu, e por a traha mas. Anto ta tin un primo di mi ku ta yuda su ruman Yonchi, semper ta hasi kachero. Anto e yud'é, Yonchi pobre Yonchi ta traha ku gana poko. Sempre kere ku kere ku Yonchi ta bon karpintero, Yonchi ta masha bon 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 hende. Un Kachi el a muri na un edat haltu no Buchi, el a yega un edat hopi haltu. Kua? Kachi. Si, mi tata a muri mi kere. 96 òf 95, un kos asina, mi no ta presiso awor, mi kere ku 95 òf 96. Buchi ta orguyoso di ta yu di un hòmber grandi asina ku den historia ku a traha barku, e mihó trahadó di barku di Boneiru. El a haña un medaya di di gobièrnu di Hulanda, loke trahadó di medaya di barku. Mi kòrda Colá de Brota ku Colá ta bin kas, ta siña potrèt, mi sa kiko nan hasi kuné. E ku e ku Colá, Colá semper su e kas, Colá ta biba aden, Colá su tata, seke Colá su tata la kumpr'é. Nan ta yama Colá Chuba di Slawai semper. So el a el a el a keda asina asina bai. Mas despues nos a nabegá mi a nabegá ku Endeavour. Pero Buchi mes no a traha barko nunka? Mi a traha boto, mi traha barko, mi a traha boto. Mi traha dos tres boto, mi traha dos boto ki mi kere dos tres boto. Mi traha so mi a traha huntu ku mi tata mi traha boto mi tuma su trabou. Ta yud'é huntu. A bucha nabegá así komo kapitan di e barkonan? Nabegá, pues mi tabata traha, mi kuminsá nabegá, mi ta nabegá ku ku Endeavour hopi, no, tempu di Endeavour. Nos a mi nabegá ku Endeavour, Charlie Engelhard ta nabegá ku Lawrence Engelhard tabata kapitan di Endeavour den un tempu fecha. Pasobra despues ku nos ta nabegá. Mi ta ku e karga di Kòrsou riba Aruba, komprende? Anto di Aruba nos ta trese santu Kòrsou. Pero mi hasi kos bobo pasobra mi konfiansa den hende, famia, famia, nan a bisa pieu di bo kabesa morde bo maduro, komprende? Awor bo ta riba barku masha ful di karga. Aruba, anto Fresa cobra, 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 cobra. Fresa paga santo, cobra. Un dia, dia, nos nan traha waf na Aruba, nan traha waf, pasobra bapor no por bai descarga na Aruba, oe. Nan traha waf na Aruba cu KNSM tur barco nan bai traha descarga carga na Aruba. Nan e trabou a bira malo pasobra ta tin yombe bachera ta nabega ku Niagara mes mesun ta ria no anto ku Endeavour si bia Aruba ta tin un otro barco tambe nos mester a stop pasobra e negoshi a bira ta tin e barconan bapor nan mester bira toca Aruba pasobra bira negoshi a bira malo anto mi sa nabega Boneiru nan aki de bes en cuando pero ya aki na Boneiru no ta tin tanto mi a nabega como capitán de barco nunca mi ta gana un sueldo mi ta den mi famia mi fada como mi ta casa cu Raquel cu e yunan ta nabega mi fada mi manda e barco mi ta nabega pasobra mi ta biba tambe no. Mi por nabegá pa mantené barco so. Pasobra despues ku mi bai Aruba, presta si nada mas, ta no mester hasi tur gasto. E ora Lopez Mujon, ku ta di Aruba, ku ta kasa su di Frits Frane, a bin Bonaire, el a bisa tata ku Frits ke ku papa ta traha ku e barco mas, e kumpr'é e parti over, bo komprendé? E ora no ta us'é mas. Hospital ta bai Aruba, mi a manda hende bin ku e barconan i bai Aruba. Nan tata bai serka dje, se ta horte bo horta bro, nan horte hopi plaka, ora ora bai rega kuenta Pedro bin ku asina hopi kuanta ku e keda di debe ku nunka e ta konta. Mi tata ku Freta era bringa no, pasobra Freta era masha nervioso i mi tata tambe mal natural. Kon ku ta nos a bin haña mi kere un ocho o nuebe mil florin di pedi dje. Kiko para di e barco Endeavour mensur? El a bai Ruba e ori? El a bai Ruba, Freta yeb'é Ruba. Anto Lawrence Engelhard ta captan. Mi corda cu nan a hira e barco cu mi kere cu e rey di un e rey di Belgica mi kere no un e halto nan mi corda mi kere ta rey pero mi pone Caribe enton nan a pasa tur e camino Venezuela nan Lawrence Engelhard anto nan a bay Panama. E barco na Panama e amba baha. E hir barco baha, anto nan a trece bek. E Lorenzo trece barco bek. Anto nan ta na Aruba despues a tin un otro rubiano ta capitan. Despues nan a bende cu Isla Riba. Nan a laga e barco para sink den haaf na Anguera. Pasobra tres ruman a compr'é, niun hende dje barco. Nan a keda traha, nan a traha e barco un tantu tempu, nan toma tur sèn, unda e otro ruman a traha un tantu tempu, tur tres a capta e barco chikito ei, no. Ora mester dje barco, nunca nan dje barco, nan ta nan pleita bringa cu otro, nan a laga e barco hangta den haaf di Anguera, e keda sink. Sink e keda hopi tempu. Ta tin un di bansnan di Anguera, di Sint Bart, keda kumpr'é bou di awa. El a bin puntra mi kuma e kere ku e barku ta bon. Mi di, e barku e mester ta bon, pero e por a putri kaba bou di awa no, el tin mas o menos un aña bou di awa. Despues e kumpr'é, el a keda den haf ta stroba. Marina ingles nan a bul'é ku el a mi. Esei ta einde, akabamento di Endeavour. Bon, asina nos a yega na e promé parti di e entrevista aki, di e parti ku nos a kombersa bastante ku Gucci riba e periodo ku e ta na Boneiru. Den otro okashon nos ta dediká atenshon na Buchi su bida tambe na e isla Sint Maarten. Te otro siman.